Êvarbaş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muhterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Kobanî Şiyar Cemo we ji Holanda mêvanê me be. Dema te xweş bi Şiyar tu bi xêr hatiye bernameya me pîroz bi serkeftina te. Ser çavan dengê te nê zelal e? Dengê min xweşik tê te? Dengê nê zelal e? Dema te xweş be. Dema te ji xweştir be êvar baş ji bo temaşevanê me yê Kurd. Êvar baş. Şiyar Dengê min dor dengê te gelekî baş e. Dengê te gelekî baş e. Ser çavan ne. Ji ber dengê te dore ne ji min e. Destpêkê pîroz be serkeftina te Şiyar bi hêviya serkeftinên din. Ser çavan te spas dikim. Spas. Bes ji bo ji bo dengê te berî em belaş bibin ji bo dengê te dengê te nê zelal e nizam ji Kurdas çi sebeb e? Belê em ê navberekê bistînin. Eger hûn bi kurtasî xwe ji guhdar û temaşevanên Bûyer FM re xwe bidin nasîn û hinekî behsa jiyana xwe bikin li bajarê xwe Kobanî. Tu dengê min kir? Dengê dengê te bi zorê tê ye. Dengê te dengê te gelekî baş e Şiyar. Em binîn ji ser mişkila bisek ez fasıl bikim careke din lêxim dibe çêtir be. Belê Şiyar eger tu hinekî behsa jiyana xwe bikî li bajarê xwe Kobanî, xwendin, zaroktiya te, bîranînên te. Li bajarê Kobanê bi rastî 2014 piştî şerê dijî DAIŞ ji ber şer ji hevalan got ji bajarê lazim e derketin ji ber şerî zêde giran bû. Ez li wexta emrê min 14 sal bû lazim ez derketim me berê xwe da Bakurê Kurdistanê. Li bajarê Amedê me jiyan dikir. Belê. Lê berî got tu berê xwe da Tirkiye ez dixwazim tu hinekî behsa jiyana xwe bike li welat, li Kobanî. Li welat Belê. Bi rastî welat ji min heta 2014 de min dixwend heta safa nehan û bera jî min kar dikir, min cihaz çêdikirin, komputer çêdikirin û. Kereba tişt mişt dîne berra wexta emrim 12 salî û 13 salî bûm. Ez ji Kobanê me ji gundê Qelheyê heta 2011 min Heleb ciyan dikir. Piştî 2011 me berê xwe da Kobanê. Wa derkê min xwedî xwe me ciyan dikir li gundê Qelheyê û hinekî jî bajarê Kobanê da. Piştî wê şer beliş bû, şer li Rojavayê Kurdistanê beliş bû. Bêdî me ciyana xwe kêf xweşî dikir. Belê. Heta 2014 piştî Daeş êrişî Kobanê kir. Ev ji ber yanî çekê Kurdan tune bû ev got ji Kobanê lazim e derketin ji ber Daeş dibaba û tiştê giran li cem wan ba. Ji ber wergan koçber bûn me berê xwe da Amedê. Li Amedê heta 2015 heta wengê hîn li Kobanê kamil rêzgar nebûbû. Me kêfxweş bû me got Kobanê belkî rêzgar be. Bes piştî ku rêzgar bû xeber hat yanî rêzgar bû xweş bû bes mala me şehatî bû. Ji ber werga Xwedê min got tu berî xwe bi hewl bike belkî tu herî Ewropa. Ji ber Belê. Em ê ji behsa herma Ewropa wan bînim. Belê Şiyar, em ê bên behsa zehmetiyên riyê bikin. Zehmetiyê riya koçberiyê dema ku tu çû Tirkiyê Riya pişt re koçberiyê te berê xwe da Almanya. Min berê xwe neda Almanya, min berê xwe min da Holanda pêşê da. Ji bo min xwedê xwe wî me Holanda. Zehmetî zêde zehmetî mabînê Tirkiye û Yunanê bû. Ji ber em ket riya Belemê re. Me her riban yanî ne xema xwe bû ciyana milet. Ê wan bes pere bû ji wan em hom bû. Em xeterê de ortê avê de em kê gişk batina kuştin bes xeferê sawahilê Yunanê em rêzgar kirin. Ji ber ortê avê de belem xerabe bû. Piştî wê em çûne Yunanê derdorê mehekê. Me heta Kostan ji bo herine Asîna dû re jî bi meşê û basan û trênan heta em gihîştine Nêmsa. Nêmsa çi perê me re hebû, me her me keniye çi perê me re hebû gihîşt ji me dizî. Qurşek ji me re nema, ne batarî hê, telefon jî tune, nêv xebatan de û cilên xwe ji me gîçe kiribûn. Wir de zêde zehmetî ew bû. Şirta Nêmsa riya dînê ji ber me ji miletê Nêmsa me dixwast misaade bikin şirta yan terîqakî ji ber mikalma piştre bikin alîkarî me nekirin. Weşa vê zêde çetin bû ji me. Belê. Sermê û hemû ji bo zariyana pir çetin bû. Riya dînê em hatine girtin gişkî me bes me giya bes me vegiya birin. Ku Ewropa ku te herî ket herî Ewropa ye ku besmê te dewletekê ê Îttihad Ewropî ku hebe dewletê dinê te istiqbal nake. Ji ber xwe xalê min û kurok min piştî çûne Holanda, Holanda wana qebûl nekirin. Wana jî berê xwe da Almanya. Piştî wê min jî berê xwe da Almanya. Holanda ez pêşî qebûl kirim. Besa wana qebûl nekirin. Min piştî xwe da Almanya. Almanya min hewl dikir ku ziman zû biqedînim. Belê. Piştî 6 mehan Belê Şiyar zimanê berê ku tu min zêde behsa ziman bike dixwazim bizanibim Erê. tu bi temenê biçûk tu giha Holandayê ev zehmetiyê rê dîtin. Gelo tu bi tena xwe bû yan malbat jî bi te re bû? Ez tenê xwe bû bes xalê min ji min re bû ew zarokê xwe jina xwe û kurekê wek min ew na wekî din e ji birayê xwişkê min dîn bo min kes min re tune bû ez tenê bûm. Belê Ji tu ber giha wan Elmanya te xwe fêrî zimanê Elmanî kir te çawa kir? Almanya piştî 6 mehan de ez ketim bedî 6 mehan de min zimanê Almanî xweş xwe kir yanî zimanekî yanî şûre bikî û xwe mektebê de gişkî jî sirin min xwe da bende. Piştî salekê min sefa dehan qedand. Piştî sefa dehan qedand min yanî bêrik yanî min dît Alman çi tu Kurdan re nêrindin. Bi şekil am yanî tesifatî wan ansirî bû tiştekî. Warge ji Streliyan Ereban rin bûn. Ez tenê kurmanc bûm. Warg ji min re yanî ku min yaxlişî nedikirin îsa dikirine sûcê min. Warge gotin heta riya tarî ez necihîm û riya tarî ez fesil kirim teqrîben ser min yazî kirin. Ji ber çi te fesil kirin? Ji ber. Ne sebebekî muqne digot ez ke çi tişta bêjim yani teqrîr nekazib yani dixwe ew mişkilat min digeriyan yani ku bînin ku min wezayîf xwe dikirin teqrîr ez kî digot yan dorxin nake yan jî mişkilan dike û ew min tişk yan jî va sebeb yani tişt ne te digeriya Belê yani. Nedixwestin tevlî wa bibe. Erê naxwest yani piştî wê teqrîrek ser min rakirin wa teqrîrê Almanê gîşkî çi mektebî rind hê gîşk ez ew kirim mena kirim. رغم انه معلوماتي من رياضيات تمام كنت پشت كنت نی المانيا سر گوره رياضيات و زمين او تدبن علاماتي تدبن كنت بنجح اللي برسبي علاماتي من الرياضيات ممتاز بون و زمين ممتاز بون. از نجاح بس تقریبا سر مراکن سبی کوستم مکتبون قبول نکم. جمهور گفت هر بشخوله. دیتا تشغل دبیت خواندن ایرانوی و جمهور بری از فصل کرم گوتن جمهور گوت اغبى طالب جامعي. طالب يعني هوني توري اغبى طالب. لسر تگوتن. يعني مستقبلي. صار ومستقبلي مجيتني يعني تشكي چاتنو پشتی و دوری دم هون خبر هات الماني حكومات جمهور گوت که تاری هولندا هولندا تصرف کریه. Yani bînê xwedê jî piştî zor û zehmetiyên Almanya te berê xwe carek din dîsa da Holanda. Belê, çi fikr û raman li gel te hebûn şiyar got tevlî wê civaka Holandî bibe, tu çawa tevlî wê civakê bû? Mişta fehm nekanî dubare bikî? Belê, te berê xwe da Holanda çi fikr û raman li gel te hebûn got tevlî civaka Holandî bibe? راستی چتن بوی چی بلاتت هبو؟ زمان آلمانی. کو پشتی کو از گو که هر ما هلند پر چتنی ما بوی بر زمان مهندک ما بو بقدان دا. زمان می زیاده خوش بو. یعنی که جار که دینش گیش کی پیشی دا بلش بمه. اش هلند مجموعه گوتم تمام هلند جه احتمال هب از رفت جی بکرامه. لأن از پیشی یعنی اما مجموعه گوت ایدن اختمانی بعدی معروف افکا مجموعه گوت بشینه کو مجموعه شیتره. وانا موافقت دان خلالی محکمه اقامت دانم من. پشتی و بعدی خلالی دور هفت هشت ماه زمان هلندیش خو قون هوب کرد. پشتی و کتم مباشر مکتبی اوه. ملتی نی اولاجینان بشكل عام اجانب نتين هولندا. کتم و سال کم من تفوق بر. سال ددیان وانا پر دعمیم کرن. و او ددیان جی از مباشر تقلا او کرم مع علوم تکنولوژیا. بله. مستوی چهاراندا. Ji bo çi؟ مستوی چهاران یا توری بنده. بله، şiyar ji bo çi؟ Te dixwest di beşê bermecê û agahdarî tu bibe pispor. Çi mebesta te bû؟ Ji ber wexta çûçik bû ji min komputer tişan hez kir, bes bermece ji bo welatê me, leno ez difikiriyam welatê me tiştî wanî pirtine. Me dixwest yani ez xwe bikim ji bo sibada dispa ji bo welat xwe em pêşxîne hêlê teknolojiya. أنا تقريبا إن شاء الله ما هي تخرج بما مع علوم تكنولوجيا. جبو Piştre tê çi berdewam ki xwendina xwe؟ دنگê te Belê tê xwendina xwe tê bi çi berdewam bike؟ Dîsa diwarê bermecê de؟ Ez xwendina xwe ez na مع علوم تكنولوجيا ما هي بقدمة رغم أنه متفوقينهم الحمد لله يعني خودش مريش ما توفق رياست كره. از بری خو بد ما ایسا جامعه علوم تکنولوژیا جبر از خوازم یعنی هین خبرات خود زیاده بکم. جبو کرونا فکو وگرم ولات یعنی جبالات جمع تشخصن. باشە. یعنی خبرات من خواهش رمبه و هیلی زیاده خورد به. باشە شیار، ئەv beşê hanê beşê bermecê û agahdarî çi alozî û zehmetiyê wê hene؟ دەنگê te îsa شیار ev beşê got dixwîne çi alozî û zehmetiyê wê henin؟ Ez zehmetiya xwe dixwaze tike çitonî zehmetiya xwe ku berî gîşka ku ji bo yani milletî me hatî Holanda yan jî dewletekî din Îttihad Ewropa dixwaze bixwîne berî gîşkî lazim e. Zimanê xwe yê qewim be va bergîşkê dû re zimanê xwe îngilîzî îdare be. Ji ber yanî tu her tiştî dikanî bi zimanê îngilîzî ser Google yan Bing bigerî dikanî bimînî ser bermece û a sisiyan ku tu ji hez bikî yanî komputer hez bikî çi tu teknolojî hez bikî tu bixwazî tiştan çê bikî û a çaran lazim e tu terîqê tefkîrî te tu bizanibî çi tu bifikirî mişkilan hel bikî. Ji ber yanî zimanê bermece wekî zimanê me em no deng dikine. Bes fayê bermece terîqê ku din ê me jî em zimanê vê bînê ziman e. Yanî bîn çi zimanê erebî îngilîzî nefsê wê jî bermece ye. Ke tu zimên fehm bikî û goreyê zimên tu zanibî ke çi şûre bikî wa şûre tehwîle ku dikî ku ji te re tişek bike. Bînî ku tu mîsalekî mînakê ji dibêjim bînî ku tu Ke tu bêj sibe de saet 10 îvarê yan kîjan wextê min re televîzyon vêxîne yan komputer vêxîne yan çirê vemîne tu û efkarî xwe tehwîle waqe dikî. Ku diyazî dikî tu dibê min re sibe saet 12 îvarê min re televîzyon vemîne yan komputer vêxîne yan va tu karekî bike. Belê. Yanî ale tu hû dikî tiştekî bike. Ne yanî tu dixwazî heyatê xwe qolay bikî. Şiyar, Di warê xwendina we de we çi afirandin kiriye? Çi hîn raman û kar destê we de heye yan çi projeyên we ê balkêş di vî warî de? Em dixwazin tu hinekî behs bike. Mistefa em nekir. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Di warê xwendina we de we çi afirandin kiriye? Di vê xwendina bermecê de we çi afirandin kiriye? Çi projeyên we ê balkêş hene? Min çi kar kirî li Belê. Bi şekl ram û em tuzîdina zanin yanî piştî va sê salan du sal û nîv em dixwîn me. Hû bûne çito nîzamê bînî nîzamê beledî çito taamilî xwe milet re bikin gişkî yazî bikin bînî çito muwezefîna secil bikin muwatinîna milet secil bikin mewaedan ji wan re çê bikin çito alatan bermij bikî ku tu karekî bike çito mewqekî çê bikî çito tetbîqatê telefonan çê bikî yan jî ê web çê bikî va tiştana dikanî pir tişt ez bûme ji ber warga ez alîkariyê na miletî Asya û Afrîka dikim li ser Udemy û ser YouTube û çend şîrket me Brîtanî hene ez ew milet xwe dikime çito bermij bikin eger milet milet me dixwaze ku yanî fêrî bermij û teknolojî bibe kane ser YouTube binêre yan jî ser Udemy pir kursat min ji wan re belaş çêkirî ji ber ez dixwazim miletê me ji pêş kete. Belê ev projeyên te ne Şiyar. Di nav Kurdên Rojava de hûn çend henin vî beşî dixwînin? Tu wan nas diki? Bi rastî ez xortekî tenê nas dikim. Wekî din ez kesî nas nakim. Ji ber nizam miletê me yê Kurd tiştî meslehê wan ku însan dixwaze hez nakin. Yanî teknolojiya binêre na ez çiqas min hewil kir ku ez wan hûr bikime yanî berme ji tiştî anî. Min ê wek dinêrê ereb ji yanî va tiştî bîtir hez dikin xwe dixwazin pêşxînin bes miletî me nizame yan naxwazin zû xwe pêşxînin yanî ke dibê 1001 xwe dixwaze pêşxîn yek ne wekî dinê jî dil tune ne. Nizam ez hêvî me ku ew nû ji pê xwe pêşxînin sibe de dist ku ku em hev ra Belê, gelo sedem çi ne ku Kurd dûrî vî beşî ne? Zehmetiya wî yan sedemin de hene? Ne zehmet, zehmetiya xwe heye bes min yanî milet bi şekil am naxwaze bixwîne, dixwaze tiştî boş bînî Facebookan yan tiştî bayê xwe tiştî nêrin dixwazin binê yanî wexta xwe hene tiştî boş re û tiştî wana pêşxîne welatê xwe pêşxîne pirî xwe naxwaze. Çatinî yanî ez ji ber û pir jî nakim li ser YouTube û ser Udemy pir caran hene komentî yanê şorê pîs min re têne gotin yan ser zimanê min erebî tê şorkirin pirî wan ez pê diketim ne ereb in kurmancê me yê pirî xwe ji Efrînê ne Qamişlê ne yan ji Kobanê ne ez nizanim e bes naxwazin pêş ketin û hîn jî yanî êrîşî min dikin ser sosyal medya. Û bê min tiştek wan kiribe. Baş e. Em ê behsa kanala te a YouTube bikin lê piştî navberekê kurt. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvanê xeleka me ji Holanda Şiyar Cemo. Careke din tu bi xêr hatiye Şiyar. Serçavan. Em ê behsa kar û weşanên we li ser kanala we a YouTube wek raman çawa hat we û çiqas şopînerên we hene? Dengê te darew tê ye, dikarî dubare bikî Belê em ê behsa karê te, karê te û weşanên we li ser kanala te a YouTube wek raman çawa hat we gon win kanala xwe çêkin û çiqas şopînerên we hene û bêtir di riya YouTubeê re win çi derdixînin? Bi rastî ji ber min pir ez wexta salekê di diyan de vakê min dixwend min tişt digeriyan yanî qolayî ku ez ê ji ho bibim. Belê. Min dinêrî ne ereban tiştekî qolayî û pir û ecnebîyan bi şekil am jî pir çetin şerh kirine û pir yanî milet yanî zehmetî dîbîne û îsta jê fehm nake. Ji min va kanala çêkir ne ser youtube tenê ez pir mewqe pir in ez mehtewî min îstixdam dikim. YouTube YouTube qolayê ji bo milet. Bes min çêkir ji bo ku qolay bikim milet riya dorxi pêş wan xînim ku çito beliş bibin sifrê de û ku sifrê de tu ho bibî her tiştî muhim. Min ji bo wergo min çêkir niha me em gihîştin hedefê xwe ye. Niha teqrîben ser Facebookê derdorê 300,000 talib heye. Li ser YouTube derdorê 57,000 yan 50 û tiştek hezar. Baş e. Û li ser Udemy derdorê 16,000 talib e. Û hîn mewaqê tewasul îctîmaî û mewaqê dînî hîn hene. Mehtewî me ser camian de jî êmê mehtewî me erid dibe. Riya şîrketeke Brîtanî ye. Û ji ber min dixwast yanî milet bi qolayî bîne ku bibe. Û dixwast ji bo min sibe dest pa temam ber me jî nikanî her tiştî xwe ji xwe de bêlînim. Ji ber ku min xwe bîr kir tiştek ez vegerim ku ez vîdyoyê xwe binêrim ez bi qolayîbûnekê ji ho bibim. Hem ez alîkariyê ji bo milet bikim hem jî alîkariyê xwe bikim. Belê Şiyar tu bi çi zimanî tu dibêje? Zimanê bermece lê çi? Belê zimanê ku tu li ser kanala xwe a YouTubeê derdixîne. Li pêşê zimanê web HTML, CSS û Bootstrap îtar e û zimanê bermece JavaScript, Java, Python, PHP, SQL û qewaîd beyanatê MySQL va tiştane gişkî Rojavayê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê gerek e ku wana pêşxîne teknolojiya. Min pir car min yanî tawasilî min milet me Rojavayê Kurdistanê him ji qiyadan hebû. Min pir ji wan iqtirah kirin ku yanî teknolojiya cem me jî het het yanî firsetê me didin ku em pêşxînin. Heta nayê yanî me ti deng ji wan nebîsî yan ti deng ji wan nebîsî. Ji ber yanî em kanin bînî nîzamê na Ewropa yê teknolojiya em kanin xîlalî çar pênc salan de yan pêk ne nîvî yan jî yanî pêk ne wan. Belê. Bînî beledî û tişanî yani pir tişt dest me dane bes em ti cedî ji ew ê ne qiyadê me Rojava dîmîne ne yê qilîm. Ji ber wergoz yanî min wextê halî ez şîrketê Holandî re dişixul me ez yanî dixwazim wan pêşxînim. Ji ber wana yanî alîkarî me kirim hem jî. Behsa korsê te bikin, korsê te bikin Şiyar ew bi çi zimanî in korsê ku tu didin û şagirtê te ji kijan welatan in? Kursê min bi zimanê erebî ye. Ji miletê yanî ho dibe ereb im û kurmanc. Pirî xwe ereb û kurmanc û amazîg in. Belê. Tu nafikire vîdyoyê xwe wergirînî bi zimanekî din, bi zimanekî kurdî yan bi zimanê îngilîzî? Bi rastî min zimanê kurdî min dinêrî, min vîdyo bi zimanê kurdî çêkir, zimanê kurmancî. Piştî pir zehmet bû mişkile tune zehmetê piştî min çêkir min hêrî yanî va yek dîje tu va zimanê Kobanî ye ne zimanê Kurmancî ye min dît pir dawî ne min terka ji ber yanî naxwazin te şeca bikin ku tu hîn pêş ji wan re zêde daxînî vîdeoyeke û atalê bû min danexist ji ber yanî milet me bas gazinca dike û yan şînê merên şeca bike ku hîn pêşa ketê ji wan het het çê bikin ta war bibe ê davî ji ber wergo min got ku cameyê me Rojava bi şekil am ku dixwazin bi zimanê Kurmancî ez kam alîkarî wan bikim yanî dixota di cem min zêde ye şixul û xwendin û wekî din kar zêde ye bes ez kam alîkarî yanî tilabê cameyê bikim ku wan jî pêşxînim het het Belê ku Şiyar. firsetê min Te behs kir inu kurdê me dûrî vî beşê bermecê ne. Gelo çima em kurdekî xwe dinabînin kompaniyekê navdar wek û li ser afirînera çêkin wek rêveberê beşekî mînak Facebook, Yahoo, Microsoft? Em çima kurdekî xwe nabînin di kompaniyekî wilo navdar de? Ji ber çi? Bi rastî Bi rastî em dixwazin belkî ji milet me yanî pêşvayî min deng dibîze yanî het het bi re milet xwe pêş xîn lê teknolojî ji ber teknolojî va wextana bê teknolojiya ku teknolojî tê rind bê tu kanî xwe pêş xînî û tu çi ku dixwazî kanî bikî ku teknolojî pîs ê yanî va wextê re nameşe lazim e xwe pêş xînî teknolojiya ez jî ez amade me ji yanî ku alîkarî wan gerek be ez kam yanî wextê xwe çêk xels bikim ji bo wan a. Ji bo wan jî pêşxînim, em alîkarî hev bikin ji bo welatê xwe giyan pêşxînin hat hat. Belê. Çi plan û projeyên we hene di pêşerojê de? Dengê te qut bû. Çi plan û proje, meşarî'ê we hene di pêşerojê de? Ê min lê ê Yê te. miletê Yê te me. Şiyar. Çi meşarî'ê te Bi hene? rastî bi rastî bi şekla min got meşarî'e Em bi şekil an me şîrket tewan dişixulin. Ez ji wan re cîhazan çê dikim, ji wan re bermij dikim sê bi karan bike. Jî me ew nabikin cîhaz ji wan re karê wan bike. Wekî din ez dixwazim xwe hîn pêş xînim û him jî camea teknolojiyê ketim hîn ji xwe pêş xînim û him jî ez dixwazim yanî yek meşarîyane xwe vekim ji bo ku însan dibêjin wextê ji bo ku ez raketî bim pere ji min re were. Va meşerîya min ê wextê li halî ne. Ez dixwazim çend tiştan çê bikim. Ku ji te re yanî tîra ket bî ser Ferewînê û ez dixwazim yanî ku heger ku cameyê Rojava yan mê Kurmanca yanî Kurdî ku bixwazin alîkarî tilabê wan, şagirtê wan ez misteedim alîkarî wan jî bikim. Baş e. Va tiştê pêş min in. Gelo hûn dikarin çi pêşkeşî Rojava bikin? Yan her çar parçeyê Kurdistanê. Hûn karin çi pêşkeşî Rojava bikin, çi proje di bala we de heye ku hûn bînin Rojava? Heger heger ku alîkarî me bikin hikûmetê Kurdistanê ê Rojava yan jî ê Başûrê Kurdistanê ê Bakur Rojhilat çetin e ji ber hîn em ser neketine weke ê Rojava yên bi Ê Başûrê Kurdistanê ku alîkarî me bike em kanin pir tiştan ji wan re çêbikin. Berî gişkê em kanin ji wan re nîzamê beledî gişkî çi yanî bînê muwatinînan terîqê îmêl û tiştê wanî mawedan çêbikin û beyanatan ser muwatinînan ew çêbikin nifûsan û ca sefer û tiştê wanî gişkî ji wan re çêbikin. Wekî dînê hacizan, hîmayê û tiştê wanî yanî ku yek hate hêciz Ku suretî wî bigire ku binê van muwatinên Rojavayê lê ne ew tişt anî. Em kom pir tişt bikin. Bes ew alîkarî gerek e û wext gerek e. Ku em pêşiyê de binê çi gerek e gorê we tiştî em yanî beliş bibin het het tewar bibin. Ez kom jî yanî mecmuekî yanî ku alîkarî hebe ez kom derdorê sed du sed şexis wan dere bikim ji bo ewna jî alîkarî me bikin herinek jî mesûlê bajarekî bin tiştî we bajarî çêbikin. Binî nîzamê belediyan yan jî nîzamê hîmayê ti pir tişt em karin bikin. Baş e. Gelo rojek heye em bibihîsin Şiyar Cemo bûye kesekî navdar di beşê bermece û agahdarî ser asta cîhanî? Dengê te xwe dibîse. Gelo rojek heye em bibihîzin Şiyar Cemo ku bûye kesekî navdar di beşê Bermecê û agahdarî li ser asta cîhanê di bala te de heye? Bi rastî na ji ez mabînê ereban de yan cem ereban ereb yanî bi 100,000 min nas dike û bes em înşallah ku yanî ku rojekê ku hikûmatê me Rojavayê yan jî yê Başûrê Kurdistanê alîkarî me bikin çi dest me heye ez ji bo welatê xwe bikim. Em karin jî yanî sîqeta me heye em karin pir tiştan bikin. Belê. Yanî Ewropa tek yanî Amerîka yan jî Ewropa ji me neçêtir e ku ew hikûmatê me alîkarî me bike em jî karin het het wan jî pêk ne yanî Ewropa êdî teknolojiya de. Eyne çetine bes het het dikanî pêk nêkin bes zirûfî niha de dinêr me xwe ne dixwazin pêş xînin ne teknolojiyê tawar bikin û yani pir tişt hene yanî ke lazim e çê bibe. Xwe dixwazin xwe pêş xînin lazim e we pir tiştî muhim hene çê bikin het het xwe pêş xînin û va tişt hene pir tişt dest me hene. Wek ciwanekî wek ciwanekî xortekî serkeftî hûn çi şîreta li va xortê koçber yê nû ê berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Ê berê xwe dane Ewropa. Belê. Bi rastî ser çi halî? Tu hemû aliya de tu çi şîreta li wan dikî? Berê xwe bidin xwendinê, berê xwe bidin kar. Tu çi ji wan ar dibêje? Bi rastî ez yanî ji wan re dibêjim zimên hewl bikin yanî zimên biqedînin xwe qewim bikin ne ji xişê û tiştê wan de xwe şade bistînin şade ne te hewl bike zimên de xwe pêşxîne piştî wê ku tiştî ji te re gotin çetin e îsa xwe pê yanî xwe lê weke tu şansê xwe pê dikî tê het het yanî pêş ketiye tiştî tu jê hez dikî bike tiştî tu jê hez nakî meke pir milet yanî pir hene ez dinêrime ji bo peran yanî tişt darin dixwîne ku tu heger tu ji bo peran tê bifeşiliye yan jî tê heyatê xwe gişkî bişxweyê tiştek jê hez nakî tiştek jê hez dikî û tiştekî tu kanî sibe dest ba fayde miletî xwe bikî yan jî fayde heyatê xwe bike va tiştane muhim e û xerîbî zêde çetin e ji ê xerîbî qolayê ê hane xwedî xwe re aîleyê xwe re wana kirine kêf e ne giyan bes pirî xwe ê bi tenê ezabî çetin e bes hewal bike yanî tehmûl bike cinsiyê xwe bistîne û şadaka xwe eleqil bistîne û heyatê xwe xweş bike xwe nemeşiya hewal bike pereyên xwe to bike sibe dest ku tu vegerî welat tu kamî tiştekî xwe vekî meşrûekî tiştekî. Şiyar ji bo bajarê xwe Kobanê tu dixwaze çi bêje? Nizanim bi rastî pir tişt hene bê dixwazim bêjim bes tiştek bêjim ez spasî wan hemû dikim înşallah jî misteqbelen yanî piştî çend sal dîne înşallah ez wan gihim vegerime welat em wan bîmne em het het welat xwe pêş xwe înşallah berleman çê bibe ez hewl bikim ez jî têketime berleman ji bo miletê me jî pêş xînim û tiştî gerek jî het het çê bikin û wekî dinê nizama dixwazim yanî gelê me yek bê pişek ilham di her çar partiya Kurdistanê û pişt partiyan negirin pişt hev bigirin ku kurd ke kurd in ne ku yanî partî bînî alî partiyan bigirin pişt kurdiya xwe bigirin û perî xwe jî bira mefikirin ku Ewropa cinet e. Perî xwe ez ne vê xwe xwe kin Ewropa dibe çîk qolayî be bes ne cinet e. Perî xwe ez milet nas dikim danin sûretê xwe makînan de yan malan de û yan kefîtîran tiştî anî ku wana kirî kêf e bes dixwazin milet mî welat biqeherê eno ew ne ji ser milet me ji biwaritê were yan pirî xwe wana ke dibe 80% xwe hatî Ewropa nê kêfxweş e. Bes sûretê xwe derdixîne ku kêfxweş e ji bo milet dixwazin biqe. Biqeyîn yan biqeherin. Belê Şiyar. Em hatin dawiya xeleka xwe go gotinik te hebe em pê xeleka xwe dawî bikin. Tu gotin na tu sala te hene? Gelek spas ji bo te. Îro bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te Şiyar. Serçavan ji bo gelê me Kurdî tevahî. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Şiyar Cemo Goç Holanda me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Lorîn û Merwa. Heta carek din, çarşemek din bimînin bi kêf û xweşî.